Madainn mhath a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math an-diugh. Uill, an urrainn dhuibh a chreids gur e Dihaoine a th' ann a-rithist, agus gu bheil sinn aig deireadh seachdain eile. Tha mi an dòchas gu bheil seachdain gu math trang air a bhith agaibh, agus gun d' fhuair sibh tòrr mòr a dhèanamh. Tha fios agam aig toiseach na seachdain gun robh an t-sìde beagan nas fheàrr na tha e a-nis. Bha mise dìreach ag èisteachd agus tha tòrr mòr gaoth ann an-diugh, nach eil? Tha mise ann an Tolastadh a' Chaolais, agus abair thusa gu bheil i fiadhaich. Nise, airson seisean an latha an-diugh, abair thusa gu bheil tòrr mòr gaol gu bhith ann. Tòrr mòr gaol, agus tòrr mòr cothroman airson cuddle mòr a thoirt dhan a h-uile duine a tha faisg oirbh. Dè ur beachd, tha sibh a' smaoineachadh gun urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Uill, ma tha gaol agaibh nur cridhe, dìreach mar a th' aig Bookbug agus dìreach mar a th' agamsa cuideachd, abair thusa gum bi seisean gu math dòigheil againn an-diugh. Nise, airson ar tòiseachadh, dè bhios sinn a' dèanamh aig Bookbug a h-uile turas a bhios sinn ga dhèanamh? Bidh sinn a' seinn an òran Madainn Mhath, nach bi? Agus tha mise airson a h-uile duine a chluinntinn a' seinn. Nise, a bheil sibh deiseil? Aon, dhà, trì. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, tha mi a' faicinn gu bheil Grace a-staigh còmhla rinn, agus gu bheil Ivy a-staigh còmhla rinn cuideachd. Madainn mhath dha Grace, agus madainn mhath dha Ivy, agus tha mi an dòchas gu bheil sibhse a' seinn. Nì sinn sin aon uair eile cho àrd 's as urrainn dhuinn. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, uill, abair thusa gu bheil e math gu bheil sibh còmhla rium an-diugh, oir tha mise a' smaoineachadh gum bi na teaghlaich agaibh uabhasach fhèin toilichte leis na cuddlean a bhios iad a' faighinn tron an t-seisean seo. Agus tha sinn a' dol a dhèanamh rudeigin còmhla, beagan nas fhaide air adhart anns an t-seisean cuideachd. Tha sinn a' dol a dhèanamh dealbh. Nis feuch am fuirich sibh an sin, oir tha mi airson dealbh a h-uile duine fhaicinn nuair a bhios sibh deiseil. Nise, airson tòiseachadh, tha mise a' smaoineachadh gum biodh e math dìreach mionaid no dhà a ghabhail airson cuddle mòr, mòr, mòr a thoirt dhan a h-uile duine a tha san teaghlach còmhla ribh an-diugh, agus tha sinn a' dol a ghabhail grèim air a chèile gu math, math teann, agus tha sinn a' dol a ràdh, tha gaol agam ort. An urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Nis, chan eil agamsa ach Bookbug airson seo a dhèanamh. Agus tha Bookbug a' dol a dhèanamh tòrr mòr gaol, ach ma tha peathraichean no bràithrean agaibh, no mamaidh no dadaidh, no granny no sean, no aunties no uncles, no fiù 's peataichean agus teadaidhean, ma tha iadsan a-staigh còmhla ribh, feuch gum faigh sibh lorg orra, agus an can sibh, tha gaol agam ort! Agus faodaidh sibh seo a dhèanamh cho tric 's as urrainn dhuibh, gus am faigh sibh timcheall air a h-uile duine san taigh. Nì sinn sin turas no dhà eile, dìreach gus dèanamh cinnteach gum faigh sibh sin a dhèanamh. Tha gaol agam ort! Ò, abair thusa gum bi daoine toilichte, agus aon uair eile, tha gaol agam ort! Seo a-nis, uill, cuiridh mi geall gu bheil tòrr mòr cuddlean a' dol ge bith càit a bheil sibh, agus tha mi a' faicinn gu bheil Donnie agus Innes air a thighinn a-steach còmhla rinn cuideachd. Madainn mhath, Donnie agus Innes. Nis, tha mi cinnteach gu bheil sibhse math, math air a bhith a' toirt cuddlean mòr dha chèile, nach eil? Tha mi an dòchas gu bheil. Nise, airson a' chiad rud a tha sinn a' dol a dhèanamh, bha mise a' smaoineachadh gur dòcha gun toir sinn grèim air a chèile, ma tha teadaidh agaibh, no piuthar bheag, no bràthair beag, no fiù 's ma tha iad nas sine, ach 's dòcha gu bheil iad nas lugha, bidh sin a' tachairt uaireannan. Tha sinn a' dol a ghabhail grèim orra, mar seo, no ma tha teddy agaibh, faodaidh sibh seo a dhèanamh. Agus còmhla, bidh sinn a' toirt aon chorrag, agus a' dol timcheall air mionach cuideigin, 's dòcha gum bi seo caran diogalach, agus fàsaidh e nas diogalaiche buileach, bidh sinn a' dol timcheall a' ghàrraidh mar am mathan beag. Aon cheum, dà cheum, agus diogalach gu leòr! Nì sinn sin a-rithist. 'S dòcha gum feuch sinn fon an achlais eile a-nis. Timcheall a' ghàrraidh mar am mathan beag. Aon cheum, dà cheum, agus diogalach gu leòr! Nis, faodaidh sibh cuideachd a bhith diogalach cuideigin eile às an teaghlach ma tha iad faisg oirbh. Aon uair eile, nì sinn sin còmhla. Timcheall a' ghàrraidh mar am mathan beag. Aon cheum, dà cheum, agus diogalach gu leòr! Seo a-nis, tha fios agamsa gum bi sin a' còrdadh ri tòrr mòr dhaoine, nach bi? Nise, airson an ath rud a tha sinn a' dol a dhèanamh còmhla, tha sinn a' dol a sheasamh, agus tha sinn a' dol a ghabhail grèim air làmhan a chèile, agus dè tha sinn a' dol a dhèanamh? Tha sinn a' dol a dhol mun cuairt, mun cuairt, agus tha sinn a' dol a sheinn còmhla. Tha sinn a' dol a sheinn: Flùraichean is ròsan, a h-uile duine còmhla. Agus an uair, ha-tì-siù, ha-tì-siù, a h-uile duine sìos. Ò, càit an deach mi? Tha sinn air an ùrlar, a h-uile duine còmhla. Ha-tì-siù, ha-tì-siù, a h-uile duine suas. Seo a-nis, nì sinn sin a-rithist. Is cumaibh grèim air làmhan a chèile, agus bithibh faiceallach nach tig sibh ro chruaidh 's nach goirtich sibh sibh fhèin. Nì sinn sin. Flùraichean is ròsan, a h-uile duine còmhla. Ha-tì-siù, ha-tì-siù, a h-uile duine sìos. Ò! Tha sinn air an ùrlar, a h-uile duine còmhla. Ha-tì-siù, ha-tì-siù, a h-uile duine suas. Seo a-nis, uill, 's caomh leam fhìn a bhith a' dèanamh an fhear sin, gu h-àraidh nuair a tha Bookbug còmhla rium, tha esan math, math air a bhith a' dèanamh na geamannan, nach eil? Ò, tha. Nise, ma tha sibhse air a bhith aig Bookbug ron a seo, bidh làn fhios agaibhse dè th' agamsa nam bhaga, agus bidh sinn a' dèanamh geama no dhà, nach bi? Agus 's caomh leamsa am pàirt seo dhen an t-seisean, agus làn fhios agam gum bi a h-uile duine agaibhse ga dhèanamh cuideachd. Ma tha plaide agaibh aig an taigh, agus ma tha teadaidhean agaibh cuideachd, tha seo air leth math. Nise. Seo mo phlaide. Is bidh sinn ga thoirt a-mach dìreach mar seo. Agus tha e mòr, agus tha tòrr cothroman ann airson beagan leum a dhèanamh leis, mar seo, tòrr mòr gluasad. Nise, seach gu bheil sinn a' bruidhinn air teaghlaich, agus air daoine a bhios a' dèanamh rudan còmhla, tha sinne a' dol a dhèanamh rudeigin mu dheidhinn Mamaidh agus Dadaidh agus Uncail Seoc. Agus tha iadsan a' dol dhan a' mhargaid duine mu seach. 'S an uair sin, thèid Mamaidh, ah! Agus thèid Dadaidh, ah! Ach chùm Uncail Seoc a' dol, a' dol, 's a' dol, 's a' dol. Nis, nì sinn sin còmhla. Chaidh Mamaidh, Dadaidh is Uncail Seoc sìos dhan a' mhargaid duine mu seach. Thèid Mamaidh, ah! Agus thèid Dadaidh, oh! Ach chùm Uncail Seoc a' dol, a' dol, 's a' dol, 's a' dol. Nì sinn sin a-rithist, cho àrd 's as urrainn dhuibh. Nuair a bhios Mamaidh is Dadaidh a' tuiteam, sin am pàirt as fheàrr, nach e? Ach tha mi an dòchas gu bheil iad ceart gu leòr. Chaidh Mamaidh is Dadaidh is Uncail Seoc sìos dhan a' mhargaid duine mu seach. Thèid Mamaidh, oh! Agus thèid Dadaidh, oh! Ach chùm Uncail Seoc a' dol, a' dol, 's a' dol, 's a' dol. Nise, Ma tha sibh air a bhith aig Bookbug ron a seo, bidh fios agaibhse gu bheil teadaidh no dhà agamsa a bhios a' tighinn a-steach air cuid de na geamannan a bhios sinn a' dèanamh leis a' phlota. Nis, a bheil cuimhne aig duine sam bith cò mheud teadaidh a th' agam? Tha e uabhasach beag agus 's dòcha gum faic sibh iad ri mo thaobh. Tha còig agam, tha sibh ceart, tha mi gu bheil cuimhne mhath agaibhse. Nise, rud a bhios sinn a' dèanamh, bidh sinn a' gabhail aon, dhà, trì, ceithir agus còig. Agus a-nise, bidh mise gam pasgadh dhan a' phlota, agus bidh sinn a' seinn còmhla. Nis, tha sinne a' dol a thoirt a chreids gur e còig tunnagan a th' annta. An urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Tha fios agam gu bheil iasg, agus damhan-allaidh, agus luchag, agus caora, agus fiù 's Humpty Dumpty ann. Ach tha sinn a' dol a ràdh gur e tunnagan a th' annta. Agus bidh Mamaidh Tunnag ag ràdh, dè bhios i ag ràdh? Quack, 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 quack. Nis, uair sam bith a bhios mise ag ràdh sin, feumaidh a h-uile duine agaibhse quack, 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 quack a ràdh cuideachd. An urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Nì sinn còmhla e. Chaidh còig tunnag bheag an àraidh latha, a-mach dhan a' bhùth is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 is thàinig, oh, muist, ceithir tunnag bheag air ais. Chaidh ceithir tunnag bheag an àraidh latha, a-mach dhan a' bhùth is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 is thàinig trì tunnag bheag air ais. Chaidh trì tunnag bheag an àraidh latha, a-mach dhan a' bhùth is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 is thàinig, cò mheud a th' againn a-nis? Chan eil againn ach dhà, dà thunnag bheag. Chaidh dà thunnag bheag an àraidh latha, a-mach dhan a' bhùth is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 is thàinig, oh, cò mheud a th' againn? Aon tunnag bheag air ais. Chaidh aon tunnag bheag an àraidh latha, a-mach dhan a' bhùth is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 quack. 'S dè tha dol a thachairt a-nis? Ach cha tàinig tunnag bheag idir air ais. Ò, Mamaidh bhochd, dè tha i dol a dhèanamh? Cha deach tunnag bheag idir an àraidh latha, a-mach dhan a' bhùth is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag quack, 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 quack. Is thàinig a h-uile tunnag bheag air ais. Whee! Siud iad a' tilleadh! Yay! Tha sin math dha-rìribh, nach eil? Nuair a bhios teaghlach a' tighinn còmhla mu dheireadh thall, seo a-nis. Uill, siud agaibh Mamaidh agus na tunnagan beaga. Nise, mar a bhios fios agaibh, às dèidh dhòmhsa mo phlaide a phasgadh air falbh, dè bhios sinn a' dèanamh còmhla? Bidh sinn a' leughadh leabhar, nach bi? Agus tha mise air leabhar a thaghadh an-diugh mu dheidhinn balach beag agus ceann-fionn. Nis, a bheil fios agaibh dè th' ann an ceann-fionn? Bidh fios agaibh nuair a bhios mi ga leughadh. Nis, tha mi a' dol ga toirt beagan nas fhaisge, mar as àbhaist. Bi faiceallach, seo mi a' tighinn. Halò! Agus 's e an t-ainm a th' air an leabhar seo, Mach is Dhachaigh. Agus chaidh seo a sgrìobhadh le Oliver Jeffers. Agus 's e leabhar gu math, math snog a th' ann. Is e còmhstach, is e ag èisteachd. Uair a bha siud, bha balach ann. Agus aon latha, lorg e ceann-fionn aig an doras. Cha robh fhios aig a' bhalach cò às a thàinig e, ach thòisich e ga leantainn dhan a h-uile h-àite. Bha coltas brònach air a' cheann-fionn, agus smaoinich am balach gur ann air chall a bha e. Thuirt am balach ris fhèin gum feumadh e an ceann-fionn a chuideachadh gu feum dhachaigh. Chaidh e gu oifis rudan air chall 's air lorg. Ach cha do chaill duine ceann-fionn. Dh'fhaighnich e do dh'Eòin an robh fios acasan cò às a thàinig an ceann-fionn. Cha do leig iadsan orra gun cuala iad e. Tha cuid de dh'Eòin ann mar sin. Chuir am balach a' cheist air a thunnag. Saoil dè chanas an tunnag? Ach sheòl an tunnag air falbh, dìreach mar a bha na tunnagan beaga. Cha robh càil a dh'fhios aice-se. An oidhche sin, chùm briseadh-dùil am balach gun orra cadal fhaighinn. Bha esan airson an ceann-fionn a chuideachadh. Ach dè mar a dhèanadh e sin? An làrna-mhàireach, rannsaich e gur ann bhon a' phòla a deas a bha an ceann-fionn a' tighinn. Ach ciamar a gheibheadh e an sin? Ruith e sìos chun a' chalaidh agus dh'iarr e air soitheach mòr an toirt chun a' phòla a deas. Ach bha a ghuth cho fann 's cha chluinnte e os cionn fuaim na connagaig. Cha robh air ach gun dèanadh e fhèin agus an ceann-fionn iomradh chun a' phòla a deas. Thug am balach a gheòla a-mach às a phreas agus nan dithis rinn iad cinnteach gun robh i mòr agus làidir gu leòr. Chuir iad gach nì a bha a dhìth orra ann am màileid, agus còmhla ri chèile, thàrr iad a' gheòla a-mach gu muir. Abair thusa turas sònraichte. Thug iad iomadh latha is oidhche air an iomradh a' dol gu deas. Am balach ag innse sgeulachd fad an t-siubhail. Dh'èist an ceann-fionn ri gach nì a thuirt am balach. Ò, tha seo gu math fiadhaich, nach eil? Tro aimsir chiùin is tro ghoirsich, ghluais iad air uachdar na mara. Na tonnan cho mòr ri beanntan, agus seall thusa, tha dealanaich ann cuideachd. Bhiodh sin gu math eagalach, nach biodh? Gus an do ràinig iad am pòla a deas. Bha am balach air a dhòigh, ach cha tuirt an ceann-fionn smid. Thàinig fial a' bhròin air aodann nuair a chuidich am balach e a-mach às a' gheòla. Thuirt am balach, "Mar sin leat," agus ghluais e a-mach gu muir. Ach nuair a thug e sùil air ais, bha an ceann-fionn a' coimhead nas brònaiche na bha e riamh. Ò, chan eil sin cho math. Bha e neònach a bhith na aonar, agus mar a b' fhaide a bha e a' smaoineachadh, 's ann a bu mhotha a thuig e gun robh e air mearachd mòr a dhèanamh. Cha b' ann air chall a bha an ceann-fionn, 's ann a bha e aonranach. Thionndaidh e a gheòla cho luath 's a rinn e càil a-riamh, is rinn e air ais chun a' phòla a deas. Mu dheireadh ràinig e am pòla a-rithist. Ach càit an deach an ceann-fionn? Rannsaich am balach a h-uile cùil, ach cha do lorg e an ceann-fionn. Le cridhe trom, rinn am balach a-rithist air an dachaigh. Cha robh e gu feum sam bith sgeulachd innse, oir cha robh duine ann a dh'èisteadh ris ach a' ghaoth agus na tonnan. Ach an uair sin, chunnaic am balach rud sa bhùrn pìos air thoiseach air. Tharraing e na b' fhaisge is na b' fhaisge, gus am faca e, saoil dè th' ann no cò th' ann. An ceann-fionn! Agus seo a-nis, tha iadsan a' faighinn cudalan mòra, dìreach mar a tha sinne air a bhith madainn an-diugh. 'S caomh leamsa cudalan, nach caomh leibhse? Agus chaidh am balach agus a charaid dhachaigh còmhla, a' còmhradh air nithean iongantach fad an t-slighe. Seo a-nis, uill, abair thusa sgeulachd bheag snog. Siud agaibh Mach is Dhachaigh, agus ma tha seo agaibh aig an taigh, feuchaidh mise ga leughadh, agus gum bi cuimhne agaibh gu bheil gaol gu math, math cudromach. Nise, gheall mise aig toiseach an t-seisein gun dèanadh sinn dealbh còmhla. Nise, tha seo gu bhith gu math, math furasta, agus mas urrainn dhòmhsa a dhèanamh, 's urrainn dhuibhse a dhèanamh gun teagamh. Nise, ma gheibh mi lorg air pàipear agus air peann. Tha mise a' dol a chleachdadh pìos mòr pàipeir mar a tha seo, agus feuch ma tha Mamaidh no Dadaidh còmhla ribh gun cuidich iadsan sibh ma tha sibh sgiobalta. Nise, tha mise a' dol a thòiseachadh leis an ainm agam fhìn a sgrìobhadh air an ullach. 'S e sin S, H, O, N agus A. Agus sin an t-ainm agamsa. Ach tha mi cinnteach gu bheil ainmean eadar-dhealaichte air a h-uile duine agaibhse. Nis, an ath rud a tha sinn a' dol a dhèanamh, tha sinn a' dol a dhèanamh dealbh de chridhe. Nis, a bheil fios agaibh cò ris a tha cridhe coltach? Tha e mòr, tha e cruinn aig a' mhullach, agus an uair sin a' tighinn sìos gu puing, agus an uair sin bidh e a' dèanamh an aon rud air an taobh eile. Seo a-nis. Agus siud e. Siud cò ris a tha cridhe coltach. Nis, anns a' chridhe a tha sibhse air a dhèanamh, bu chaomh leam gun tòisich sibh a' sgrìobhadh na h-ainmean dhan a h-uile duine a tha anns an teaghlach agaibh, no a h-uile duine air a bheil gaol mòr agaibh. Nise, tha mi a' smaoineachadh ann an cuid de theaghlaich gum bi daoine mar Mamaidh agus Dadaidh agus peathraichean is bràithrean agus uncles is aunties agus caraidean cuideachd, faodaidh sibh caraidean a chur ann, agus peataichean. Agus tha mi cinnteach gu bheil gaol mòr agaibh air na teadaidhean agaibh cuideachd, ma tha iad a' dol dhan an leabaidh còmhla ribh. Nise, bidh seo rudeigin duilich ma tha sibh dìreach air tòiseachadh a' sgrìobhadh, ach 's dòcha, ma tha fios agaibh air a' chiad litir dhan an ainm aca, gum bi sin ceart gu leòr. Nise, dhòmhsa, tha mise a' dol a sgrìobhadh gu bheil gaol agam air Mamaidh. Agus dè th' ann am Mamaidh? M. Agus tha gaol agamsa air Dadaidh. Sin D, Dadaidh. Agus tha gaol mòr agam air Baby. Tha Baby nam mhionach, tha gaol mòr agam air a' Bhaby. Tha mi a' dol a sgrìobhadh B airson Baby. Agus nam bithinn-sa a' tòiseachadh a' sgrìobhadh na peathraichean agus na bràithrean gu lèir agam, bhiodh sinn an seo fad an latha, oir tha triùir agam de gach seòrsa. Triùir pheathraichean agus triùir bhràithrean. Agus abair thusa gun robh gaol mòr anns an teaghlach againne. Ach tha mi a' dol a sgrìobhadh P airson peathraichean agus B airson bràithrean. Agus tha cait aig an taigh cuideachd, agus tha gaol agam air na cait. Mar sin, tha sinn a' dol a chur C. Agus dè mu dheidhinn aunties? A. Agus uncles? U. Agus ma tha granny agus sean agaibh? G agus C. Agus cuideachd, dè mu dheidhinn caraidean? Nis, tha gaol mòr agamsa air mo charaidean, agus tha tòrr mòr charaidean ann, agus mar sin, tha mi a' smaoineachadh gun cuir mi C mòr ann. Nise, tha clann aig cuid de na caraidean agam cuideachd, agus tha gaol mòr agamsa orrasan. Mar sin, tha mi a' dol a chur C, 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 beag mun cuairt air. Nis, mas urrainn dhuibhse seo a dhèanamh, no mas urrainn dhuibh a bhith a' sgrìobhadh, dèanamh tòrr mòr sgrìobhadh, feuch an cuir sibh na h-ainmean slàn ann, a-steach dhan a' chridhe agaibh, Agus cuimhnich gu bheil mise airson a h-uile càil a tha sin fhaicinn, oir bidh e a' toirt toileachas mòr, mòr dhòmhsa a bhith a' faicinn gu bheil daoine gaolach agus gu bheil sibh math dha chèile. Nis, 's dòcha gu bheil mise cuideigin fhàgail às. Tha fios agam cò. Ò, mo chreach, Bookbug! Cha tuirt mise càil mu dheidhinn Bookbug, an tuirt? Uill, tha gaol mòr agamsa air Bookbug, agus sin a tha dòigheil còmhla. Mar sin, mu dheireadh, tha mise a' dol a chur B aig a' bhonn airson Bookbug. Ach 's dòcha gun lorg sibh gu bheil na h-aon litrichean a' nochdadh glè thric, ach chan eil sin gu diofar. Tha sin a' ciallachadh dìreach gu bheil gaol agaibh air tòrr mòr dhaoine. Nis, feuch nuair a bhios sibh deiseil, gun cuir sibh seo thugam agus gum faic mise gu bheil gaol mòr agaibh air a h-uile duine a tha nur beatha. Nach bi sin math dha-rìribh. Uill, gu mì-fhortanach, a chàirdean, tha sinn air a thighinn gu deireadh an t-seisein a-rithist. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil na làithean a' dol seachad fada nas luaithe na bha iad, agus gu bheil a' mhadainn a' dol seachad fiù 's nas luaithe sin. Mar sin, tha sinn a' dol a ràdh tìoraidh, agus tha sinn a' dol a sheinn còmhla. Tha sinn a' dol a thighinn air ais le ar leanabhan no ar teadaidhean air ar n-uchd, agus tha sinn a' dol a sheinn a-rithist agus a-rithist. Nach eil? Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Seo a-nis, uill, tha mi an dòchas gum bi sibh uile math dha chèile, ge bith dè tha sibh gu bhith ris air an deireadh-sheachdain, agus gum bi tòrr mòr cuddling a' dol anns an taigh agaibh. Uill, tapadh leat, a Grace, agus a Ivy, agus a Donnie, agus Innes, agus ge bith cò eile a tha ag èisteachd. Agus duine sam bith a chì seo, tha mi an dòchas gum bi sibh math dha chèile, is gum bi tòrr mòr cuddling agus tòrr mòr gaol a' dol. Ach airson an-dràsta, tha mi fhìn 's Bookbug a' dol a dhol airson cupan tì. Ach bidh mise air ais air Diciadain an ath-sheachdain le sgeulachdan, ach ron a sin, bidh Lindy agaibh air Diluain aig 10:30 le seisean às a' Bheurla. Ach tha sinn a' dol a dh'fhalbh an-dràsta, ach tapadh leibh airson tighinn. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh, tìoraidh.